Yfirmaður hjá lögreglunni vill ráða fjármálasérfræðinga til að rannsaka skipulagða glæpastarfsemi enda snúist hún öll um peninga. Talið er að allt að 20 brotahópar starfi á Íslandi. Það var áfall fyrir unga konu á Flateyri að greinast með ólæknandi arfgenga heilablæðingu. Hún hefur þó öðlast von á ný þar sem að nú er að hefjast rannsókn á lífi sem hindrar framgang sjúkdómsins. Guðni T.A. Jóhannesson átti í dag fund með Vladimir Putin, forseta Rússlands, málefni norðurslóða voru á dagskrá, en ágreiningur er til þess að leysa hann, sagði forseti Íslands. Töluvert skólprusl var í fjörunni við Ægisíði í Reykjavík í vikunni, ekki er vitað hvaðan það kemur. Alltaf 50 kíló af ýmiss konar rusli safnast þar í hverju viku. Eftir tæplega 20 ára vinnu 200 vísindamanna hefur tekist að ná fyrstu myndinni af svartholi. Stilla þurfti saman 8 öfluga sjónauka til að ná myndinni. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur kyrrsett eignir fyrir 70 milljónir á þessu ári vegna skipulagðrar glæpastarfsemi. Alltaf 20 skipulagðir brotahópar starfa hér á landi. Yfirmaður í lögreglunni vill breyta rannsóknaraðferðum og fá fjármálasérfræðinga í rannsóknarhópinn. Peningaflæðið í undirheimum Íslands er umfangsmikið, rétt eins og annars staðar í heiminum. Í dag telja yfirvöld að 5000 skipulagðir brotahópar starfi út alla Evrópu og alltaf 20 hérna á Íslandi. Málþing á vegum félags viðskipta og hagfræðinga var haldið í dag þar sem skipulögð brotastarfsemi var rætt út frá hagrænu sjónarhorni. Yfirlögregluþjónn lögreglunnar á höfuðborgarsvæðinu vill endurskoða rannsóknaraðferðir lögreglunnar þar sem þær skila ekki tilætluðum árangri. Til dæmis þurfi að leita betur skýringa á því hvers vegna sumir eiga fullt af peningum án sýnilegrar innkomu. Brýnt sé að auka breidd í rannsóknarhópum lögreglunnar sem hafa hingað til verið of einsleitir. Menn hafa ekki haft sérstakan áhuga, menn hafa ekki haft kannski kunnáttuna eða þekkinguna, en að við erum að ráða einn sérfræðinga sem er að hjálpa okkur í þessum fjármálagreiningum sem þá er grundvöllur fyrir aðgerðunum. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu fékk 65 milljóna króna aukafjárveitingu á þessu ári til að sinna þessu sérstaklega. Stefnan okkar er svo að geta skilað í ríkissjóð með skosti 100 til 150 milljónum í staðinn. Og við erum þegar búin að kyrrsetja eigur fyrir 70 milljónir og við erum bara rétt að byrja. Þú talar það áðan ef að þið myndu fá 100 milljóna króna aukafjárveitingu þá myndu þið geta skilað 400 til 500 milljónum í ríkissjóð. Já, ég hef haldið þessu fram og segi það alveg hreint út að ég tel að við getum gert það. Formaður afstöðu félags fanga fór yfir sinn brotaferil og undirstrikaði að refsingar hefðu takmarkað forvarnargildi. Hann er nú að afplána þungan dóm á vernd fyrir mjög umfangsmikið fíkniefnasmygl. Hann segir að sýn samfélagsins á efnahagsglæpum sé að mörgu leyti skökk. Við erum langt á eftir Norðurlöndunum þar sem er mjög virkt eftirlit og það er ekki hér. Karl Steinar vill breyta áherslum varðandi refsingar í svona málum. Þannig að það er peningaþátturinn og ágóðun af því sem að þarna á eiga sér stað sem að þeir eru mest að horfa til. Snýst þetta allt saman peninga? Já, þetta snýst allt peninga, já. Formaður Þroskahjálpar segir brýnt að stjórnvöld svari kröfu þeirra sem hafi sætt illri meðferð á vistheimilum. Forsætisráðherra hyggst hefja undirbúninga lagafrumvarpi vegna vistunar fatlaðra barna á stofnunum. Margrét Esther Erludóttir sætti illri meðferð á fósturheimili sem hún var vistuð á þegar hún var barn. Fram kom í kveik í gær að hún hefur í 8 ár reynt að fá það viðurkennt hjá yfirvöldum að ríki og Reykjavíkurborg hafi vanrækt hann og ekki komið henni til bjargar. Henni hefur verið synjað sanngirnisbætur og gjafsókn í málaferlum gegn hinu opinbera. Mál Esterar er ekki einstæmi. Ólafur Hafsteinn Einarsson varð fyrir erfiðri reynslu þegar hann var vistaður í fangelsinu að Bitru á 9. áratugnum. Formaður Þroskahjálpa segir að mál hans og Esterar séu sambærileg. Og ef við horfum á hana og síðan Ólaf sem var vistaður á Bitru þá er þeirra heitasta ósk að það sé viðurkennt að þau hafa verið beitt þessum órétti og eins og þau hafa bæði sagt að þau fái uppreist æru. Rúmt árið síðan Ólafur kom fram í fjölmiðlum og sagði frá baráttu sinni. Hann óskaði eftir því við þáverandi dómsmálaráðherra að starfsemina Bitru yrði rannsökuð. Þroskahjálp átti fund með forsætisráðherra í janúar. Forsætisráðherra svaraði erindi samtakana með bréfi í dag. Þar kemur fram að forsætisráðherra hafa ákveðið samráð við dómsmálaráðherra
að hefja undirbúning að lagafrumvarpi. Helstu atriði þess væru að kleift verði að ljúka uppgjöri vegna vistunar fatlaðra barna á stofnunum sambærilegum Kópavogshæli. Rétt er að taka fram að Ester var beitt kynferðisofbeldi á fósturheimili þegar hún var barn og Ólafur var vistaður á Bitru á fullorðinsaldri. Brindi segir brýnt að stjórnvöld grípi til aðgerða vegna mála Esterar og Ólafs. Það eru fleiri í þessar stöðu og búa við þessa vanlíðan að það hafi bara hreinlega verið farið illa með þau af stjórnvöldum. Ester fékk litla sem enga grunnmenntun. Mér finnst við skuldinni það að hún fái það bætt með einhverjum hætti. Til dæmis er í miklu sambandi við Ólaf og hann þráir að fá svör. Þannig að hann býður á hverjum einasta degi og vaknar á hverjum einasta degi í þeirri von að fá einhver svör. Leiðtogar Evrópusambandsríkja sitja nú á rökstólum og ræða bón Breta um frest á útgöngunni úr sambandinu. Notkun á þunglyndislyfjum hefur aukist mikið í Bretlandi síðan Brexit komst á dagskrá og þingmönnum er oftar hótað. Þau hljóta hafa verið kunnuleg sporin sem Theresa May, forsætisráðherra Bretlands, steigin í höfuðstöðvar Evrópusambandsins í Brussel í dag. Og nú á að semja lengri frest til að ganga úr Evrópusambandinu. En það er þó ekki í hennar höndum. Það er leiðtoga Evrópusambandsríkjana að ákveða hvort og þá hve langan frest Bretar fá til að ganga úr Evrópusambandinu. Það gera þau nú í kvöld. En á meðan forsætisráðherrann fundar fram til landsins bíða Bretar þess að lausn fáist í málið. Því Brexit hefur áhrif víða. The use of antidepressants across the country has gone up twice and particularly since 2016 it has gone up enormously and British people are now really waking up to the situation. People that you thought you knew well said they voted to leave and you feel that you can't really be friends with them anymore. So I think there's definitely been it's caused a lot of problems. Aðrir finna óanægi sinni annan farveg. Sífellt fleiri þingmenn verða fyrir hótunum og öðru ónæði vegna Brexit. For your eyes only, Rupert Huck MP, I suggest you return to Bangladesh to ponder your life. You are a miserable, stinking, filthy EU whore. Depuis la décision de quitter l'Union européenne, ces menaces sont plus fortes. Maintenant, si j'ai une réunion, un meeting, quelque chose comme ça, je dis pas à Twitter, je serai là parce que tu sais pas qui va venir. Je crois que déjà il y a une grande méfiance vers la classe politique. Ung kona með arfgenga heilablæðingu segist hafa öðlast nýja von. Engin lækning er til við sjúkdómnum, en nú er að hefjast rannsókn á lífi sem að er talið geta hægt á framgangi hans. Katrín Björk Guðjónsdóttir var 21 árs þegar hún fékk fyrstu heilablæðinguna. Fljótlega kom í ljós að hún með arfgenga heilablæðingu. Sér íslenskan erfðasjúkdóm sem veldur því að stökkbreytt prótín safnast upp í æðum og valda heilablæðingum. Oft í ungu fólki á milli tvítugs og þrítugs. Hvernig var að fá þær fréttir? Það var rosalegt högg. Þegar greining Katrínar lá fyrir, ákvað Hákon Hákonarsson læknir, sem í fjölskyldu Katrínar, að leita að lausna. Það var svona það sem að kveikti áhugan á því að reyna að koma upp með lausn, það sem að hægt væri að mögulega veita einhverja meðferð til að koma í veg fyrir að það yrði endur tekin áföll af þessum toga. En sjúkdómsgangurinn er sá að þetta fer bara stig vestnandi og lífslíkur eftir fyrstu einkennir oft ekki nema bara nokkur ár. Eftir tæplega 2 ára rannsóknir á frumum nokkurra sjúklinga telur Hákon að fundist hafi í fyrsta sinn lyf sem hægir á framgangi sjúkdómsins. Og sýndum fram á það í frumum frá þessum einstaklingum meðal annars Katrínu að lyfið fór og það braut upp þetta kekkjaða prótín eða efni sem að fellur út og gerði það að minni einingum sem að gera það verkum að það fellur ekki lengur út í húð eða vefi heilaæðar og heila hjá þessum einstaklingum. Lyfið er ekki nýtt, heldur hefur það verið á markaði áratugum saman. Það er helst notað til að losa slímseigjutappa í lungum.
Hákon og Íslensk teimi standa nú fyrir grunnrannsókn til að skoða áhrif lyfsins. Við erum að bjóða sjúklingum sem að hafa þennan sjúkdóm eða eru í áhættu á að hafa þennan sjúkdóm að þeir komi í greiningu og ef þeir greinast í ákvæðir að þá bjóðum við upp á ákveðna meðferð með þessu lyfi sem er lyf sem þolist mjög vel. Þrátt fyrir að rannsóknin sé á byrjunastigi, þá segir Katrín að ferlið og rannsóknin hafi veitt henni von. Von mín var mín líf. Lína, þinn lífslína. Ég vona að sem ef flestir sjái sér fært að þé taka þátt. Ágreiningur er til þess að leysa og málefni norðurslóða samin okkur, sagði Guðni T.H. Jóhannesson forseti Íslands að loknum fundi með Vladimir Putin, Rússlands forseta í dag. As president of Iceland, Valsjóðspasíba, takk fyrir. Fundur forsetana var í kjölfar alþjóðlega ráðstefnu um málefni norðurslóða í Sankti Pétursborg í Rússlandi. Í fyrirans sér búið достаточно. Содержательный рабочий обед мы смогли поговорить по ситуации в регионе Арктики и в более широком масштабе обменяться мнениями по поводу ситуации в мире. Og málefni norðurslóða voru einnig rædd á fundi þeirra Guðna og Pútíns í dag. Auk Guðna sat Kristján Þór Júlíusson sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra fundin. And when there are differences and disagreements they are there to resolve. And one thing always remains, the Arctic is there and it unites us. Forsetanum var báðum tíðrættu mikilvæga samvinnu ríkjana í áranna rás. Our two countries. Thank you very much. Með hverjum deginum sem líður án aðgerða aukast líkurnar á hörmungum, segir ungur sænskur umhverfis aðgerða sinni. Norræn ungmennaráðstefna sjálfbæran lífstíl var í Hörpu í Reykjavík í dag. Ráðstefnan fjallaði sjálfbæran lífstíl og ábyrga neyslu. Tilgangur málþingsins er að leiða saman ungt fólk, atvinnurekendur og valdhafa frá öllum norrænu þjóðunum. Greta Thunberg, sænskur umhverfisaðgerðasinni, hélt ávarpa ráðstefnunni í gegnum Skype, þar sem hún ferðast ekki með flugvélum til að stuðla að minni mengun. We need to hold the older generations accountable for what they have done and what they keep doing to us. And then we need to act now. Umhverfisráðherrar allra Norðurlandanna tóku þátt í ráðstefnunni og áttu samtal við ungmenni loftslagsmál og neyslu. Fólk var bjartsýnt þegar ráðstefnunni lauk og margar hugmyndir voru upp lausnir í átt að ábyrgari lífstíl. I think we have to make changes from like you know from like individual plan all the way up to like the society and then political and then globally. We have to fly less, we have to eat meat less, we have to change the way we transport, like we can't drive private cars as much. It's quite a big change. We can't chop down trees everywhere in the Amazon. It's a whole wide global problem. I try to think of sustainable solutions in everyday life, and for example, this year I'm not buying any clothes, not used ones or not any new ones or anything. So I'm just trying to change my way of thinking and acting in small ways, and maybe that will have a larger impact in the future. I really am opportunistic, yeah. I heard some wonderful thoughts from everyone that spoke today on wherever, on a breakfast table or in the poll up there, and yeah, definitely great ideas. And to be honest, like I think the powers will be shifting with our generation, because our generation is like, we're the generation that's pushing those issues, and we're the generation that wants to make change, and the elderly are listening like what to do. So I think, I mean, I'm hopeful for the future.
Helsti keppinautur Benjamins Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, játaði sig sigraðan í kvöld eftir tvísýnar þingkosningar í landinu í gær. Netanyahu verði því líklega sá sem lengst hefur gengt embætti forsætisráðherra í Ísrael. Atem zokhrim lifnei lo yoman. Lifnei 23 shanim. Ze haya pa'am harishona she Sara va ani amadnu kach. Ve'hine anachnu חוזרים לעשות זאת בזכותכם ולמענכם. תודה רבה לכם. Svo mælti forsætisráðherra Ísraels eftir langa og spennandi kosninganótt. Þegar hann þakkaði stuðningsmönnum sínum var reyndar annar maður sem gerði slíkt hið sama. Benny Gantz, leiðtogi bláhvíta bandalagsins og helsti keppinautur Netanyahús, sagðist á sama tíma einnig réttmætur sigurvegari kosninganna. Gantz sá sig hönd nú undir kvöld og játaði sig sigraðan. Viðbrögðin í Tel Aviv við úrslitum kosninganna voru allavega. I feel very well. Very well. Yes. A big disaster for us and for all the Palestinians. Benjamin Netanyahu stendur því nú með pálmann í höndunum 5. kjörtímabilið í röð. Líkút bandalag hans hefur líklega viðræður við litla flokka og hægri væng stjórnmálanna til stjórnarmyndunar. Gush ha-Yamin ba-hanagat ha-Likud ימשיך להוביל את מדינת ישראל בארבע השנים הקרובות. Verði Netanyahu áfram forsætisráðherra næsta kjörtímabil verður hann sá sem lengst hefur setið á stóli forsætisráðherra í sögu landsins. Þá verður hann jafnframt fyrsti forsætisráðherrann sem á yfir höfði sér lögsókn en ísraelska lögreglan undirbýr nú lögsókn gegn honum í tveimur málum meðal annars fyrir mútur. Töluvert var af sorpi úr skólpi í fjörunni við Ægisíði Reykjavík í vikunni. Ekki vitað hvaðan það kemur. Vikulega safnast 5-50 kíló af ýmiskona sorpi í hreinsun í fjörunni. Fjaran alltaf hreinsuð á 50 dögum en því var flýtt nú í vikunni vegna ástandsins. Þetta rusla af ýmsum toga. Við erum að hreinsa hérna áldósir, plastpoka, spýtur, gler og bara eitt og annað svona hefðbundi sorp í rauninni. Svo líka rusl úr skólpi. Undanfarin misseri hefur fólk verið hvatt til þess að henda ekki rusli í klósettið. Ólöf segir engar haldbærar tölur til það hvort slíkt hafi minnkað en þá eru vísbendingar í þá veruna. Já, því miður að þá virðist að vera þannig að fólk sé að henda tannþræði, dömubindum og blautklútum sem eru mjög slæmir og það er kannski helst þeir sem við erum að finna hér í fjörunni og bara ýmsu öðru rusli í klóstið, en klóstið ekki ruslafata. Í Reykjavík eru hreinsistöðvar þar sem skólpi hreinsað áður en því dælt í sjóinn. Það ekki gert í öllum sveitarfélögum. Mörgum eflaust í ferskum minni þegar bilun varð í hreinsistöð árið 2017 og óhreinsað skólp Reykvíkinga flætti í sjóinn. Ekki vitað neina slíka bilun nú. Það hafa engin atvik komið upp í rekstri fráveitukerfisveitna sem að gefa til kynna að eitthvað svona hefði átt að gerast. Þannig að við vitum í raunin ekki hvað þetta eða hvaðan þetta kemur. Þannig að það mögulegt að þetta komi frá öðrum sveitarfélögum? Ég get í raunin ekki svarað í hvaðan þetta kemur. Sjórinn náttúrulega getur flutt svona fram og tilbaka og svo skolar hann upp á strendur kannski töluvert frá því sem að þetta kemur í sjó. Þannig að ég hef ekki svarað við því. Við ætlum á Vesturbænum í Reykjavík út í game. Mynd hefur náðst af svartóli í fyrsta skipti. 8 öfluga sjónauka þurfti til þess að taka myndina og 200 vísindamenn unnu að verkefninu í 20 ár. Þetta er sett fyrsta ljósmyndin sem mannkynni tekur af svartóli og það eitt og sér er náttúrulega stórmerkilegt vegna þess að Einstein sem dæmi spáði eða var ekki sannfærður það að þetta gæti hreinlega verið til á ekki bara leyfa að sjá myndina. Hérna byrjum við á yfirborði jarðar og förum frá Almasjónungunum sem í Chile og því sem minna stjörnumerkinu meginni. Vetrarbrautin þar fyrir aftan í cirka 55 milljón ljósára fjarlægð. Þannig allt sem hún sérði á myndinni gerist fyrir 55 milljónum ára og þessi vetrarbraut er svo stærst í okkar nágrenni. Þannig að við erum hægt og rólega að detta inn í átt að henni eftir einhverjar milljarða ára. Setjum okkur útvarpsgleru þá sjáum við svona bjarma í kring. Allir þessi hjúpur er útvarpsgeislun sem kemur frá vetrarbrautinni. Og inni heldur kannski 1000 milljarða stjarna. Hérna sjáum við stroke sem stendur út frá svartholinu sem er svona að skjóta bara að krista efni út í geiminu eins og tannkremstúpu. Og svo þegar við nálgumst miðina þá
blasir við þetta, ja, agnar smáa í sjálfu sér fyrirbæri, en gríðarlega þunga, það vegur á við 6,5 milljarða sóla og er að varpa skugga á skífuna sem að hérna sést. Skífan er svolítið svona í laginu sem kleinurhringur og er uppfullur af heitu gasi sem svartholið er að gleypa. Stærðin á því, það er svona cirka 40 milljarða kílómetra. Hvað verður þann sem að lendir inn í svartholi? Hann spýður mjög slæmur dauðdagi. Ef við til dæmis myndum henda þér í svartól, þá myndirðu strekkjast, lengjast, verður svo spagett í laginu, þannig að þú slitnar sundur og enda sem svona öreinda regn sem bætist síðan við massa svartólsins. Horfin úr okkar alheimi að eilífu. Takk fyrir það, sagðar Helgi. Við skulum gátli við þess. Já, komið í sæl. Hámasýtti dagsins var 12 stig og það var þessu sinni á Hornbjargssveita. Þannig að við höfum nú séð hámasýtti að vera svona heldur fara hækkandi undanfarna daga. En hvað var það stöðu veðrakerfa? Þá erum við með þessa hæð sem að hefur leitað ylindi til austurs frá því sem verið hefur undanfarna daga og það er inn að opna leið lagða upp að landi og þegar var svona aðeins meiri strekningur í vindunum hér sunnanlands í dag sem er alveg svolítið því að sandfok varð á söndum á Suðurlandi. En við sjáum þróunin til morguns annars að það eru hér úrkomukerfi sem er að færast nær landi og við búið að muni nú eitthvað regna lítilega hér suðvest sunnan og vestanlands seinnipartin á morgun en síðan eru rauninni þó öllu meiri þungi í úrkominu þá þegar við komum fram á föstudag og þó sérstaklega á laugardaginn. Við sjáum það betur og eftir. En þegar áttin verður svona suðlegari eins og hún er að gera hjá okkur núna þá er nú við búið að það verða sé haldið að okkur hlýju lofti og við sjáum það í raun í þessari mynd fyrir næsta sólarhringi og í raun og veru er útlit fyrir að þessar suðlæga áttir sem er raun og komna til þess að vera hugsanlega vel út næstu viku. Sjáum betur hverju framvindu með það. En í fyrramálið að þá verður nú staðan á þessa leið suðaustan og austan strekkingsvindur hér víða með suðausturlandinu og inn á suðvestur hornið og skýjað að mestu og einhverja úrkomi mun gæta hér suðaustalands, slitrótt úrkoma þar en þurft að mestu hér vestalands en öllu bjartar yfir þegar við komum norður yfir heiðar eins og við sjáum hér en síðan er við búið að þeirra líður á morgudaginn að þá verður nú styttra í úrkomana hér á suðvesturhorninu hér eru komið síðdegis og morgun skýjað að mestu sunnan og vestalands og það er nú ekki svo sem mikil úrkoma í þessu belti sem kemur inn seinnipartinn á morgun og áhrifin lítil sem engin norðanvert landið. En á föstudaginn þá sjáum við að það er bæði búið að herða vind og það mun halda áfram að regna nokkuð duglega hér suðaustanlands. Úrkom lítið annars í öðrum landshlutum nema þá vestalands á föstudagskvöld en síðan á laugardaginn þá sjáum við að þá verður vel hvasst víða land og mun regna duglega sunnanvert landið. Og norðurland svona sleppur að mestu leyti við þessa úrkomu en bæði vindur og ógirinn úrkoma mun síðan ganga niður þegar við komum þá fram á sunnudaginn sem öllu hægari vindur í þessu að það er orðið skúrakendar úrkoma á vesturhluta landsins en áfram mun að rigna allan eitthvað fram eftir sunnudaginnum fyrir austan. Við segjum þetta gott í bíli, verið sæl. Og þá ætlum að fara yfir helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Yfirmaður hjá lögreglunni vill ráða fjármálasérfræðinga til að rannsaka skipulega glæpastarfsemi enda snúist hún öllum peninga. Talið er alltaf 20 brotahópar starfi á Íslandi. Það var áfall fyrir unga konu á Flateyri að greinast með ólæknandi arfgenga heilablæðingu. Hún hefur þó öðlast von á ný þar sem að nú er að hefjast rannsókn á lífi sem hindrar framgang sjúkdómsins. Guðni T.H. Jóhannesson átti í dag fund með Vladimir Putin, forseta Rússlands, málefni Norðurslóða voru á dagskrá en ágreiningur er til þess að leysa hann, sagði forseti Íslands. Töluvert skólprusl var í fjörunni við Ægisíði í Reykjavík í vikunni, ekki er vita hvað hann að kemur. Alltaf 50 kíló af ýmiskonar rusli safnast þar í hverju viku. Eftir tæplega 20 ára vinnu 200 vísindamanna hefur tekist hann á fyrstu myndinni á svartóli, stilla þurfti saman 8 öfluga sjónauka til að ná myndinni. Þessum sérsta tíma er lokið. Það er ekkert kastljós í kvöld vegna þess að nú tekur þið bein útsending frá leik Íslands og Norður Makedóníu í undankeppni Evrópumóts karla í handbolta. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld.
Svo má auðvitað alltaf finna nýjustu fréttur á ruv.is. Verðið sæl.